Nyob zoo na yom, no ces dab laug tuaj cab dab laug tsheb no na yom, ces dab laug tseem yuav tuaj muab nyiaj na yom, tseem nrog nyiaj lawv na. Ces dab laug lub no na yom, lub ko yog puas caab coj mus ib yam xwb. Ces twb muaj dab laug tsheb no xev tas no na yom. Ces no ces yawm txiv tseem nqa nyiaj no ces yuav nqa nyiaj pais nrog rau lawv na yom. Saib na, yuav laib tsheb tiag na zaum no. Ces yuav laib. Ces pais pub pem no na yom. Pais pub pem no ces tseem nqa nyiaj pais nraug thiab tseem pais ua ntaub ntawv pem no na. Dab laug yawm txiv lub no ces tsis yog dab laug lub xwb, yog Xis tus nus na yom, Xis tus dab laug lub na yom. Ces cia seb peb mam saib seb Xis yuav lub zoo cas lawm yom. Peb yuav ze tshav nyob hoom xwb na. Yuav ze tshav nyob hoom xwb ces Xis nkawd tseem tuaj saib lub yam li kuv hais hauv no lawm. No Xis nkawd. Ces no yog dab laug nkawd nqa nyiaj coj mus them pub pem no na yom, tseem coj pais nraug tso, yog pub ua pem hoob pem no na yom. Ces peb pais tsis laib ces ib pliag ces kuv mam li thaij dab tsi hais tias ib cab tsheb tawm cas na yom, thiab laib ntawv laib iab li cas mam li tso rau nej tau saib thiab. Ces ib pliag ces dab laug twb laib tsho tsheb sai no na, coj nyiaj pais rau lawv tag ces laib tsho na, vim tias nag hmo yom, nag hmo ces dab laug twb, lawv twb xam phaj dab laug tej tag ces twb yeej laib na yom, thiab tsheb yog tias yus caij xum ces tsis nyuaj txog ib qho na. Tsheb yom. Ces neeg twb yuav tsheb coob kawg li os. No lawv tseem tuaj saib ob lub tas phem no na yom. Cov tsheb no yom, ces cov xav yuav cas muaj tag ces yawm txiv nkawd nkag pem qhov rooj pem no na. Thiab dab laug no yom, ces nkawd pais ntaug nyiaj hauv tso tswv thiab nkawd pais ua ntaub ntawv tso ces pais tsis tau hauv thiab no yom, pais tsheb coob coob lawm, cov neeg coob coob nkawd pais kiag xwb no yom, ces ib ob leeg pais ces tau lawm. Ces peb zaum rooj no tos na yom, zaum rooj no tos seb ib pliag seb ua cas. No mas nyob ze tshav nyob hoom mas nyob hoom ib sij sij khev ib lub lawm. Ces nram no kuj yog lawv saib tsheb no yom, ces dab laug lub tsheb ces ho mus kis no puag nrad ces nyob puag nrad ho niam laus Xis los tseem saib lub nrad thiab na yom, ces ib pliag seb ua cas na yom, seb laib tsho dab laug lub ua cas. Ces mam li thaij nej saib na yom, seb nkawd pais xiam nyiaj hauv tag thiab mus saib puas laib eb kab xam hnub no qhuv na yom, ces tawm los ces mam li thaij nej saib. No ces niam Xis yuav tseem nyob no tos seb dab laug yuav laib tsheb cas yom. Dab laug yuav laib cas ces mam los saib ua tsi niam Xis lub na yom, ces peb mam li los tsho tsheb. Nyab laug sawv thaij na. Yog kawg yog. Koj pom nkawd thaij no los. Tsis nco thaij. Nyab niam pog qaug tsheb. Tsis pom. Cav tseem nrov zoo os. Es dab laug puas tuaj? Hais nyab dab laug nkawd puag tim. Ub, lawv no na, no ces dab laug yuav lawv lub tsheb no na yom. Lub lawv muab lub npau liab tso no na yom. Ces dab laug tseem sim tsav tsheb tawm na yom. Ces yuav lub tsheb no zoo nkauj tshaj plaws na. Lub no ces caij xum na yom. Lub hnub no peb pais tso tso nyiaj txog peb lub thaj nab qhas li na yom. Ces yog tso dab laug nyiaj coj yuav lub tsheb no. Dab laug pais khwv tim Kaus Lim txog dab laug yuav lawv lub no na yom. Mas kuj yog ib lub tsheb zoo nkauj kawg na, nws yog xim dawb na yom. Zoo nkauj tshaj plaws. Niam tais yawm txiv nkawd tus, tej zaum ib pliag no niam txiv yuav ua xim dawb na yom. Ho tab sis dab laug no dab laug muas ho yuav lub xim dawb ib yam thiab na yom, lwm ob muag nus leb lub lub na. Zoo nkauj heev li os. Cav los kuj tseem nrov zoo na yom. Yog tsheb zoo nkauj kawg na. Dab laug pais tau ib xyoos tim Kaus Lim. Koj cas txiv? Lawv pais noj mov suab. Zoo no na yom, ib pliag ces lub no ces yeej yuav dab laug yom, ces dab laug cab tam sim no yeej laib thiab na yom, tab sis tos me tseem tshuav xim lub yom, ces mam ua ib zaug cab kiag tawm na. Zoo nkauj kawg li os. Khwv khwv thiaj laib os lawv. Dab laug pais khwv ib xyoo tim Kaus Lim txog dab laug yuav lawv lub tsheb no na yom, ces kuj tsim nyog kawg na yom. Twb cov txawj txuag nyiaj txawj khaws nyiaj thiaj yuav laib thiab os. Caij no pais pem tsev lub no tseem tshiab ces dab laug kuj laib eb kab xam khov thiab yom. Haib kawg nkaus. Hauv no ces dab laug qhib saib lub cav lawm yom. Laib tsheb no mas leej twg ua neeg nyob no leej twg yeej xav tau tsheb loj xwb os lawv. Laib dab laug lub na yom, laib dab laug lub li ib yam puag nrad ces zoo no ces tej zaum dab laug lawv sawv daws yuav pais tsev. Nkauj Lis pais saib tom tsheb puas tshuav dab tsi tod pais. Ces tej zaum dab laug yuav pais tsev lawm yom. Es tshuav ib leeg qoob dlug ne. Txiv tsis xa. Ces ntawd ces tej zaum yuav txiv yuav laib dab laug tsheb tod na yom, ces tej zaum mam sib tham seb ho puas laib xim lub li cas tso. Ces sib tuav tes am las na yom ces. Ces saib saib zoo cas na. Ces tej zaum peb yuav sib ncaim no me ntsis peb pais ntawd. Ntawd mas niam, pais seb ua cas seb xim ho yuav puas laib cas. Wb los tej zaum ntshe ib pliag ntshe wb twb pais thiab. Ces peb tseem yuav sib tham ntawd mas pais nej ib yam niam laus, mas pais es seb peb puas sib ntsib cas. Ntsib xwb xwb. Yog, tso koj ntawd mas pais nej, mas pais nej txiv. Ntawd, li ntawd mas. Seb xim yuav tsheb tsheej ces ua plig ces kom xim laib lub tsheb loj thauj peb. Niam lawv tuaj ces dab laug yuav laib tsheb, yog dab laug yuav laib tsheb ces dab laug yuav